Irenki yeteksi eKapa namhlanje ibikhangeleka ilawuleka ngcono kunayizolo. Ezinye iiteksi ziqhubekile nokugcwalisa ngabakhweli. Imibutho yeteksi Santaco ne-NTA zirorise ngogwayimbo olupheleleyo ukuba iiteksi zazo zimiselwe ecaleni ngokuya kwamanye amaphondo ngaphandle kwemvume okanye ngenxa yokuthwala inani eligcweleyo. Amagosa eNtshona Koloni athi amagosa ezendlela kunye nee-arhente zomthetho azinakunyanzelisa ukuthotyelwa kwemiqathango yokumiswa kweentshukumo kwindawo ekungabonakali mapolisa namajoni kuzo. People understand the risks and we must now preach the importance of observing health protocols. People must wear their masks, they must practice hygiene, but ultimately we must make sure that we allow people to make a living. Because if people are not killed by the virus, they will end up dying because of other related illnesses. Lo gama iSantaco eNtshona Koloni ithi isathethana nemibutho ebambisana nayo ukuthabatha isigqibo ngekhondo emali landelwe ngokuphathelene nokuphula imiqathango yokumiswa kweentshukumo. Isithethi uGershon Geyer uthi kulungiselelwe intlanganiso eza kubanjwa namhlanje ngabo bonke ababandakanyekayo.